and That is so bad. So she's probably laughing at me. Who are you, mate? Who are you? Felly y gêm fan hyn nawr ar cae 1. Ysgol Mountain erbyn Y Strade. Tamed bach o false start gyda 2 bêl ar y cae. A'r cic gynta yn dechrau'n ei bant Y Strade sydd ar y bêl nawr. Edrych i cadw ymlaen ar ôl ennill y gêm gynta. Strade sydd ar y bêl nawr. Rhif 14, Daniel. Mewn am cais gyntaf y gêm. A dros y llinell, felly ddechreuad perffaith i Y Strade. A'r trosiad am ddod gan Llyr Morris. A trosiad yn un llwyddiannus. Cic dda fyna gan Llyr Morris. Roi sgôl i 7 pwynt i ddim i Y Strade. Llyr Morris am ei ddechrau'r chwarae fan hyn nawr. Efo'r cic yn pellter yn cael ei cwrso lawr gan Daniel. Sgorio'r y cais cyntaf. Mountain Ash yn chwilio am y bylchau mae dyn nhw yn y gêm. Pasio da fan hyn. Dadlwytho unwaith eto, ond am ddiffyn da gan Daniel fyna. Edrych falle bod y sgarmes wedi cael ei galw gan y dyfarnwr. Ond y pêl yna i ware i Mountain Ash. Savage a basodd i allan i'r asgell. Ond Y Strade unwaith eto am ddiffyn yn dda. Cyfle nawr i Mountain Ash o samlled i'r bêl. Pêl yn dwylo Logan Kirby. Cael ei daclo gan Josh Jones. Harry Jones allan i Savage. Mewn i dwylo Lloyd. Ond wedi cael ei dwyn yn y dacl, felly a yw Daniel mewn am cais arall. Mae genna fe'r cyflymder. A yw yn mynd i fod cyrraedd? A yw i troed allan dros yr yslys? Dyfarnwr heb gweld. Wedi cael ei taclo gan Savage. Dros y bêl. Ond heb ryddhau y tacl. Felly Strade bydd yn cael cyfle arall fan hyn. Pêl wedi mynd mlaen o'r dwylo. Ond nôl am y kick-osp bydd y dyfarnwr am cam sefyll. A yw Strade mewn am ail cais y gêm, ydyn wir. Ail cais y gêm i Strade. Dod a sgôr i 20 pwynt i ddim. Strade wedi cael y dechrau da fan hyn.
Trosiad wedi mynd y llydan unwaith tro yma. Felly y sgôr yn aros a 20 pwynt I ddim I Ysgol Strade. Llyr Morris yna I ddechrau'r chwarae. Unwaith eto, cic lan yr uchel yn cael ei gwrso gan Daniel. Tackle yn yr awyr fyna, gall fod y cardyn melyn tro yma. Dyfarnwr ddim y chwarae'r mantes, diddorol iawn fyna. Ddim yn cytuno'n da'r dyfarnwr tro yma. Yn enwedig, tackle yn yr awyr. A sgrym i'r Strade fydd e. Llyr Morris, bwydo'r bêl mewn i'r sgrym. Cyfle Strade unwaith yn ragor. A trydydd cais y gêm i'r ysgol ôl yn elli. Strade 17 pwynt I ddim yn y blaen. Llyr trosiad yn llwyddiannus gan Llyr Morris yn rhoi Strade 19 pwynt I ddim yn y blaen. Unwaith yn ragor. Llyr Morris yna ddechrau'r chwarae. A oes cais am ddod o Mountain Ash cyn yr hanner. Ond y dyfarnwr yn rhoi'r sgrym I Strade. Cyfle nawr i'r Strade, pêl allan I Daniel, unwaith yn ragor. Wrth gwrs bod gen fe'r gyflymder I sgorio'r cais. A rhoi'r hanner cyntaf perffaith I Strade. Sicr yn tîm I gwylio allan yn y nwrnament yma. Bob tro maen nhw'n gael y bêl edrych yn dangerous. Ond tro yma Llyr Morris yn methu'r trosiad a sgôr yn 24 I ddim i'r Strade. Mountain Ash ar y bêl yma nawr. Wedi derbyn gan Logan Kirby sydd wedi dadlwytho tackle enfawr fanna gan Strade. Kirby nôl ar bêl, ond bwrw bêl ymlaen. A pwy sydd yna? Ond Llion Williams efo 5 cais y gêm I Strade. Camgymeriad gan Mountain Ash. A Strade yn sgorio yn y cornel. A'r cic I ddilyn gan Llyr Morris unwaith eto. Ymdrech da, ond dyna'r hanner. 29 pwynt I ddim i'r Strade.
kind of caused us a try there, side. Going after we can. And then you'll score 3 or 2. Yeah. One. Jack Wood. Jack Woods and lads. Oh, no, Alice Palmer got off. Oh, that Alice top. Who's the demon slayer? Oh, boys, come over there. That bitch. Yeah, but we're only on this. Felly, nôl am yr ail hanner fan hyn nawr. Ar y cae un rhwng Ysgol Y Strade yn erbyn Mountain Ash. Ar y bel nawr, mae Morgan Dyer edrych i creu rhywbeth i Mountain Ash, ond Y Strade sydd dros y bel. Ond ddim yn mynd unman. Ceisio creu rhywbeth fan hyn nawr. Mountain Ash. Pêl aniben, a mae cyfle arall i'r Strade o dan y pist, a mae'r cais wedi dod unwaith yn rhagor i Ysgol Y Strade. A rhoi sgôr 34 pwynt i ddim i'r dîm o Llanelli, a'r trosiad yn un lwyddiannus. I roi nhw 36 pwynt i ddim ar y blaen. Lly cic lawr canol y cae i ddwylo Mountain Ash. Finley Wills ar y bêl. Rhedeg mewn i traffig un ffordd. A wedi colli'r bêl a pêl nôl yn dwylo Strade. Cic lawr y cae ac unwaith yn rhagor. Fe fydd un cais i Ysgol Y Strade. A trosiad yn un lwyddiannus unwaith yn rhagor am perfformiad gan Y Strade. 43 pwynt i ddim yn y blaen. Ddim ffordd nôl nawr i Mountain Ash. Oes modd cael merched habsygwad i cael saith ysgol hwnna. Can we have habsygwad Urdd WRU, please? A oes cyfle i cael rhyw fath o bwynt ar y bwrdd. Pêl yn dwylo Finley Wills. Ceisio mynd lawr y canol. Ond oes cyfle fan hyn, edrych am y tadlwythiad. Mewn i dwylo Logan Kirby. Ond Y Strade sydd wedi dwy'n y bêl. A fe fydd i'r mantes i Y Strade. Cic unwaith yn rhagor. A oes cais arall yn dod fan hyn nawr i'r Strade. Tame bach o look fyna i Garin Foyle. Wedi cael ei daclo gan McDowell. Ond y dyfarnwr sydd wedi chwythu'r chwiban a fe fydd yn gicosb. Mountain Ash ceisio mynd yn cyfrin fan hyn. Rif 8, Garin Foyle mewn am cais cyntaf y gêm i Mountain Ash. Mountain Ash efo'i cais gyntaf o'r gêm o dan y pist. A Garin Foyle am trosi yn llwyddiannus. Felly pwyntiau cyntaf y gêm i Mountain Ash a sgôr yn 43 bwynt i 7 i'r Strade. Edfain sy'n ail ddechrau chwarae. Cic heb 10 metr, felly i fydd yn cic rydd i'r Strade ar yr hanner.
Bale nawr. Yn wylo Italy. Nôl mewn I rif 22, Kai Evans. Ond y Bale wedi mynd mlaen. A... Sori. Ond edrych falle bod y cais wedi cael ei roi. Unwaith yn ragor. A cyfle I Strade mynd ar 50 pwynt fan hyn. Efo trosiad yn lwyddiannus. Felly sgôr 50.7 I Strade. Gêm anodd iawn I Mountain Ash. Fydd yn edrych I dod nôl yn y gemau nesaf. Cic syth allan fyna. Just ar y 5, llinell 5 metr. Bant o llinell cais Mountain Ash. Fydd yn lein I Kieran Savage. Fydd yn taflu mewn i'r lein fan hyn. Edrych am Edfein yn lein. Llinell taclus ond y Bale wedi mynd mlaen. Felly pwysau mlaen ar Mountain Ash a fydd yn sgrym 5 metr bant o'r llinell gais I Y Strade. Felly a oes cais arall am ddod fan hyn yn Y Strade. Sgrym bwerus gan Mountain Ash. Ond cais arall I Y Strade. Meddwl cyflym fyna gan Maswr. Y Strade. Lle y sgôr yn aros ar 55.7. Ond y Bale mynd mlaen o dwylo Mountain Ash. Y dyfarnwr wedi hwthu lan am sgrym. Y Bale wedi mynd mlaen o dwylo y ddau dîm. Sgrym bwerus unwaith ar agor Mountain Ash. Ond fe fydd yn cais I Strade. Yn mynd â sgôr lan at 60 o bwyntiau. Efo trosiad yn llwyddiannus. A dyna ni y gêm wedi dod I ben am perfformiad gan y bechgyn o Llanelli. Felly sgôr terfynol yma ar cain. Mountain Ash 7, Ysgol Y Strade 62.